hkam la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Grau nna anhte yin dai ya October shata, anhte ni sit shang sa wa shaloi first Sunday of October galoi rai tim World Communion Sunday rai nga ai. Anhte grau nna mungkan shara shagu nga ai kamsham ai ni hte anhte myit mang shabawn let, nawku daw jau chyeju shakawn mai ai nhtoi mung rai nga ai. Anhte dai ni na, anhte rau sha jawm myit mang na mungga gaw, anhte myihtoi Habakuk a laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 4, hte daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 4, rai na re. Anhte ndai, dai ni na lata da ai mungga gaw, anhte lectionary reading ndai bat kaw e, nawku hpung ni hku na rau sha jawm hti ai hte myit mang n-gun la ai mungga langai mung rai nga ai. Ndai mungga hpe hti, ngai ndai mungga hpe hkyen lajang ai shaloi, dai ni anhte na ra nga ai mungga nan rai taw nga ai hpe e, dai ni anhte a matu san da ai mungga langai mi rai nga ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Ngai shawng nnan e Habakuk 1:1 kaw na 4 hpe e woi awn hti na nngai. Ndai gaw Habakuk hku nna Karai Kasang hpe e shi gaw ga san san ai, lajin ai, loi mi pyi pawt sindawng ai Karai Kasang, shi n chye na ai hku, Karai Kasang a galaw ai lam ni a majaw shi gaw Karai Kasang hpe tsun ai ga rai nga. Ndai hpe e anhte ni hti yu ga, Yehowa e, nang madat ya ai, ngai katen du hkra hpyi jahtau nga na ta? Kashun kashe hkrum ai majaw, ngai nang hpe marawn jahtau timung, nang karum la re ai n rai. Nang hpa majaw n shawp n kap ai amu ngai hpe madun dan n ni? Myit magaw ai lam mu shangun nga a ta? Hten byak ai hte kashun kashe nye a man e rai nga nna, ndang kalang hkat ai hte ga law ga la ai law htam nga ai. Dai re ai majaw, tara tang mat nna, tara malang ai hku galoi n pru hkraw ai. Tara n lang ai wa gaw dinghpring ai wa hpe wang tawn nna, tara dara yang, n jaw ai hku hkrai pru nga ai. Ndai gaw sumra accusation ngu i, sumra shi gaw ndai de hpang ai. Habakuk laika gaw kaga myihtoi ni a laika hte loi mi laklai ai gaw, shi gaw kaga myihtoi ni gaw myihtoi htoi ga ni tsun yang, shawa masha hpe, Israela masha ni hpe e shi tsun ai, anhte Yeremia, Esaia, kaga myihtoi ni, Israela masha ni madat hkam la na, Karai Kasang kaw na ga hpe e htawn ai. Rai timung, Habakuk laika law, langai lahkawng masum sha nga, wa hti yu shaloi gaw, shi mahtang she Karai Kasang hpe e shaga ai ga rai taw. Grau na mabyin gaw hpa baw byin ai i, nga yang, Yerusalem mare hpe e, ndai Chaldean ngu Babylon kaw na ni, sa na sa hpya sha taw nga. Amyu myu kata kaw mung, hpyen du ahkam ni langai hte langai n ju n dawng gasat hkat, ga law ga la hkat law sha, why? Nang hpa majaw ngai hpe ndai zawn re n hkru n hkra ai ni ngai hpe mu shangun a ta? Why do you make me see wrongdoing and look at trouble? Hpa majaw ngai hpe ndai ni mu shangun a ta? Nga na, tara mung nga ai zawn gaw nga ai da. Rai timung, tara dara wa jang gaw, n jaw ai hku hkrai pru ai da. Ndai mungdan kaw e, upade gaw nga ai. Upade hpe bai jai lang ai mung let talung sha hkrai hkrai. Tinang ra ai hku tara hpe e kayin la, jahtuk la, rai na, tara dara dat jang mung, n jaw ai hku hkrai pru nga ai, nga na shi gaw, Karai Kasang hpe e tsun deng ai lam hpe e mu lu ai. Daw kaba 1 ting dai shi gaw dai tsun ai. Dai ngut ai hpang daw kaba 2 bai, loi mi bai sa wa shaloi bai hti yu ga. Shi matut na daw kaba 2, 1 kaw na 4, arau sha bai madat hkam la yu ga. Yehowa gaw ngai hte kaning nga tsun nna, ngai lajin ai ga hpe kaning nga htan ya na, chye lu hkra, nye a machya ntsa e ngai tsap nga nngai, nye a langchyi ntsa e ala nga na nngai. Shaloi Yehowa hpe ngai htan nna, shingran ga hpe ka da u, Yehowa ngai hpe htan nna, shingran ga hpe ka da u. Hti ai wa gaw gat let hti lu hkra, dai hpe lungpa hta dan dan pra pra ka da u. Kaning rai nme law, ndai shingran gaw n dat da ai aten hte seng nna dik wa na matu lawan nga ai hte, masu na n rai, kanung nga yang rai timung, ala nga u, dai gaw teng teng du na ra ai. Hpang hkrat na n rai, yu u, dai wa gaw myit tsaw myit dep rai nga ai, nye a myit malang nga ai, shi a myit malang nga ai n rai. Dinghpring ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Ya ndai gaw loi mi, shi gaw ndai chapter 1 ngu daw kaba 1 hta Karai Kasang hpe deng ai, shi pawt ai, tsun ai. Ndai daw kaba 2 hta rai yang gaw, ngai Karai Kasang hpe tsun da ai, hpyi da ai hpe Karai Kasang gara hku bai htang ya na kun ngu na ngai gaw, lahpan tsap nga ai, maja ngu Jinghpaw, maja ntsa ngu ngai nau n chye na, ya hte, hpungtau, maraw brang tawng hpe san la. Maja gaw anhte Jinghpaw nta, shawng kaw e, ndai gap da na awu ni sin ai, ntsa gaw yu nyan sin ai, hku rai nga. Ntsa gaw shi gaw wu ni wa sin ai zawn rai na, wa tsap nga na da. Langchyi ntsa nga lahpran tsap nga na, Yehowa ngai hpe gara hku htan ya na kun ngu na, ndai na du hkra ngai gaw la taw nga na. Shi gaw, shawoi mung dai hku gaw re tim Karai Kasang n htan ya, ya rang gaw shi, ya Habaku hpe Karai Kasang htan wa hku rai nga. Shi galoi mi pyi unexpected Karai Kasang bai htan wa shaloi gaw, nang Karai, Yehowa ngai hpe htan ya ai, da, dai gaw shingran ga hpe ka da u, nga na Yehowa shi hpe Habaku hpe tsun ai. Dai shingran laika gaw lungpa gaw ka da kaba law sai buk zawn hte n ka da shangun na taw. Dai hpe gaw kagat na hkawm ai ni, sa ai ni mung mu ai, mu na, yu na, chye na, chye hti lu na matu, asan sha rai ka da ai hku rai nga. Hpa majaw nga yang gaw, da, ndai shingran ga, ndai gaw dik wa na, da, n dat da ai aten hte seng nna dik wa na, Karai Kasang hku nna, shi, sharawng awng ai aten, shi bai sa wa na, shi bai, jeyang na, shi bai mawai la na, aten gaw du wa na ra ai. Lanyen ai zawn rai timung, lanyen na n re da. Hpang hkrat ai zawn rai timung, hpang hkrat na n re. Ndai gaw Karai Kasang hte seng ai aten rai nga ai. Ya nanhte makau grup yin kaw yu dat ai shaloi gaw da, ndai English hku na grau nna san ai. Look at the proud. Rai dum, reng dum ai ni law law nga ai, that their spirit is not right in them. Shanhte gaw, ye, shanhte a wenyi gaw, n jaw n teng ai rai timung, ye, the righteous live by their faithfulness. Dinghpring ai ni gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Karai Kasang a shingran ga. Ye. Makau grup yin gaw, ye, ye, ndai zawn rai nna, n hkrung kaja ai ni gaw dang wa zawn re. Ye. Ndai zawn rai nna, rai timung, da, kamsham ai ni gaw, shanhte a makam masham hte e, hpung nga lu na rai nga ai, nga nna tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Yan dai kaw e, Habaku zawn rai nna, i Habaku, hpa mu mada ta, Karai Kasang hpe shi tsun ai, i, gara ram du hkra ngai la taw nga na ta, i, ngai shaga timung nang n htan ya ai, nga na tsun taw nga, i, dingman ai lam, tara ai lam mung, law mung, nga timung da, dai tara hpe bai jai lang dat ai shaloi gaw, chye tara hpe bai, lachyum hpyen na jai lang ai shaloi gaw, n re ai hku bai pru wa ai da. The law is perverted. Karai Kasang mung dai hku yu shalai nga ai. Nang mung azim sha nga taw. Shi matu hku na gaw, the system fails. Ndai mungdan constitution hte yawng hkra nga ai, ndai mung, dai hpe kam na kun, constitution mi rai na kun, dai hpe kam timung n mai kam. Karai Kasang hpe kam na nga yang, Karai Kasang gaw bai n htan ya taw, azim sha bai nga taw nga. System, structure, yawng hkra hkrat sum mat wa ai lam ni byin nga lam hpe mu lu ai. Habakuk dai majaw, ndai zawn rai na, Karai Kasang hpe shi gaw pawt ai. Ndai gaw anhte makam masham hta e kalang lang rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe gaw anhte n mai shut dai nga na, anhte galoi mung loi mi, gade hkam sha rai timung n tsun dan ai, Karai Kasang hpe gaw kaja ai ga hkrai hkrai tsun. Nga anhte Chyum laika gaw law law yu yu ga. Anhte gaw n chye na wa ai shaloi Karai Kasang hpe san ai, ga san san ai, questioning. Ndai gaw Karai Kasang mung ra sharawng nga ai. Nang n chye na a majaw san ai, Karai Kasang hpe nang hpyi ai. Dai shaloi she Karai Kasang mung, aw, ngai hpe, shi ndai zawn rai na ahkyak la nna san nga ai, myit nga ai nga ai. Majaw ya, Habakuk hpe mung shi dai zawn rai na Karai Kasang hpe deng ai. Yes. Ngai galaw tim, ngai gade hpyi tim, nang n htan ya. Dai hku tsun ai shaloi, daw kaba 2 gaw Karai Kasang htan wa hku rai nga ai. Shi, Karai Kasang htan ai du hkra ngai la taw nga na. Ndai shingran gaw, shi kaw du ai hku rai nga, Babulon makau yawng hkra, hkrat sum mat wa ai ten hta e. Hpa baw ten hta e nga, appointed time. N dat da ai aten gaw du nan du na re. Kalang lang gaw anhte ra ai aten hpe anhte galoi mung tsun ai. Ngai gaw ndai shaning hta e mungdan ndai ngwipyaw mat wa na, ndai gaw ndai hku zeng rai na, dai gaw anhte aten rai nga ai. Anhte ra sharawng awng ai aten hpe anhte gaw hpyi ai, tsun ai, dai lam Karai Kasang kaw mung lang tang hpyi. Rai timung, byin wa shaloi gaw, kalang lang anhte ni myit daw, myit hten chye ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai aten gaw, not a chronological time, nang galoi reng garai byin na n rai. It is about kairos. Kairos ngu gaw, Karai Kasang a masat da ai aten, dai gaw du nan du na rai nga ai. Ndai Karai Kasang a bai du sa wa na Karai Kasang, jeyang na Karai Kasang mawai la na aten, dai re n du dingsa gaw, anhte makau grup yin kaw gaw, ndai the proud, myit tsaw ai ni nga tsun nga ai. Dai ni a awng dang ai zawn gaw rai na re. N kaja ai ni mahtang awng dang taw nga lam hkrai mu lu ai. Anhte Chyum laika gaw hti ai shaloi mung dai, law law, n hkrung kaja ni she grau na nga mu nga mai zawn, n hkrung kaja ni asak mung grau galu, grau mung hkam ja, hpa baw ta, n kaja nga jang gaw, anhte myit da gaw, ndai ni grau na hkrup sha na kun n rai nga ai. Ndai zawn rai byin wa shaloi gaw, dai Habakuk hpe, dinghpring ai ni gaw hpa baw hte sak hkrung ra na ta? Anhte a makam masham hte e ning re lapran gaw e sak hkrung na, hpa baw hpe kam nga na hkrung na ta? Hpa baw hpe kam na? Karai Kasang a n dat da ai aten gaw, aten du ai shaloi, du sa wa na re. N lanyen ai, n lawan ai, rai timung, aten dep ai aten, dai gaw du wa na re. Dai hpe e kam nga let, anhte sak hkrung nga na lam hpe e, Habakuk hpe e, Karai Kasang gaw shi a shingran hte e sharin ai lam hpe e mu lu ai. Righteous shall live by faith. Dinghpring ai ni gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na re. Ndai ahkying aten hta e anhte kaja wa nan myit yu ai shaloi gaw, dai makam masham ngu ai gaw hpa baw ta, dai hte hkrung nga ngu hpa baw ta ngu ai hpe anhte rau sha myit yu hpa rai nga ai. Ndai myit tsaw ai ni gaw da, n hkru n kaja ai ni gaw shanhte n-gun laba hte e sak hkrung ai, ja gumhpraw hte e shanhte gaw ndai ngwipyaw kabu gara shut ai. Rai timung, dinghpring ai ni gaw kamsham ai hte hkrung nga na matu tsun ai. Kamsham ai hte hkrung na nga shaloi gaw, ngwipyaw na, kabu na, yawng hkra awng dang na hpe n tsun ai. Anhte kalang lang rai ndai mungdan gaw prosperity, Karai Kasang hpe nang kamsham jang, nang kamsham ai hte maren nang chyeju mung lu na, dai hku, nang n re hku, nang kaw byin wa jang, nang n kamsham ai majaw re nga ai, hku na jeyang ai lam ni law law nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw dai galoi mung nang grai galaw ai majaw nang bai lu na n nga. Ndai gaw hpa tsun ai ta, nang jaw ai galaw ai ten hta rai timung, nang kaw e n hkru n kaja ai du wa ai ten mung nga ai. Shawng nnan na Hkristan ni dai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a hpang e hkan ai le, Petru ni, Stephen ni, Pawlu ni, kaja ai lam sha galaw ai re, Madu Yesu Hkristu a hpang a matu shanhte galaw ai. Rai timung, hpa baw shanhte kaw byin ai? Shanhte hpe e Roma ni sat kau ai, yawng hkra hkrum ai. Dan jang kamsham ai ni gaw grai ngwipyaw na n nga. Kamsham ai ni a sak hkrung lam gaw dai makam masham hte shanhte gaw sak hkrung na lam hpe tsun ai. Ya ndai Martin Luther King Junior wa ndai civil right movement hpe woi awn ai shaloi, Hkristan ni hpe shi gaw shadum ai. Hkristan ni hpe shakarum ai shaloi, Karai Kasang a kabu gara ai shiga gaw, that the gospel is to discomfort the comfortable and to comfort the uncomfortable. Kabu gara shiga anhte kaw du ai shaloi da, pyaw ai ni hpe n pyaw shangun na matu re ai da, n pyaw ai ni hpe gaw pyaw shangun na matu re ai da, shi tsun ai. Pyaw nga ai ni gaw, grai ngai ndai system kaw na lu la yawng hkra pyaw ai, grai comfortable byin ai, anhte Western mungkan, anhte American mungdan hpe yu yu ga, mungkan ting na energy daw mi jan anhte ni consume galaw ai. Anhte grai pyaw ai. Anhte kaw ai paw paw hte Miwa mung kaw na paw paw hte mari la, yawng hkra hpe paw hku lu la, grai sinpye hku galaw la, anhte very comfortable. Rai timung, Martin Luther King Junior tsun ai gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga gaw pyaw nga ai ni hpe n pyaw shangun na matu re ai. N pyaw ai ni hpe pyaw shangun na matu re ai. Yak hkak ai ni hpe shadaw shalan na, to comfort the uncomfortable. Ndai yak, Habakuk mung dai rai nga ai. Shi Karai Kasang a makam masham hte shi sak hkrung ai majaw, dai shi n ngwi n pyaw ai lam hkam sha taw nga, shi makau grup yin hta byin nga ai lam ni hpe yu shaloi gaw, shi gaw dai very uncomfortable. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga hku na shi sak hkrung ai majaw, shi sak hkrung lam kaw mung, ndai zawn rai nna, yak hkak ai lam ni hpe hkrum ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Hkristan sak hkrung lam lang lang rai yang, yak hkak ai lam byin ai. Lang lang rai yang, anhte jaw ai hpe galaw ai. Madu Yesu Hkristu ra sharawng awng ai hpe anhte galaw ai shaloi gaw, n ngwi n pyaw ai ten mung nga na re. Rai timung, Habakuk gaw, anhte gaw dai makam hte sak hkrung ra ai. Nambat lahkawng gaw, Habakuk hku na hpa baw sharin la ta, nga yang shi, kaning chye di ai? Karai Kasang e ndai Babulon ni hpe, ndai Chaldean ni hpe script jaw u, nang matai htang u, nga na hpyen wa hpe e sharai mayu ai myit masin gaw anhte kaw grai nga, hpyen wa hpe, masha hpe sharai na. Rai timung, anhte a makam masham hta kalang lang gaw, let it be, rai u ga, byin nga u ga, ngu na Karai Kasang hpe myit mada let, anhte gaw ala nga ai aten mung anhte nga ai hku rai, submission. Madu Yesu Hkristu mung, shi a sak hkrung lam hpe anhte yu yu ga, shi galaw ra aten ni nga ai, rai timung, ap nawng ai, rai u ga, let it be, Beatles mahkawn ngu na aten mung nga lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte ndai mungdan kaw na ya loi mi, famous author Mel Robbins ngu ai laika sarama gaw shi laika buk ka ai. Shi na dai laika buk gaw Let Them Theory nga. Let Them Theory ngu gaw, anhte kalang lang rai yang da, anhte sak hkrung lam hta e, ngwi n pyaw ai hku na anhte sha sak hkrung lam, hpa majaw, manang wa hpe anhte galai shai shangun mayu ai majaw, ye, manang wa ndai wa hpa na dai hku galaw ai ta, ndai wa dai hku rai ra ai. Dai hku manang wa n re hku hpe myit yang, manang wa galai shai lam hpe anhte gaw ra sharawng ai majaw, anhte nan n pyaw lu ai. Ye. Masha hpe gaw shi tsun taw nga, masha hpe gaw nang gara hku, you cannot change people. Nang gaw masha langai hpe nang hkaw na, tsun na, sharai na ga hte sharai lu ai lam gaw n nga ai. Ye. Shanhte hkrai shanhte aten du ai shaloi, hkam la ai shaloi, galai shai nga ai. Anhte hku na gaw mai kaja ai kasi ningli madun na, dai shi galai shai wa teng gaw shi hkrai rai ra, dai shang hte anhte ngwi pyaw na, let them. Anhte kasha ni kalang lang rai, anhte ni ndai hku n gut hkraw ai, ndai wa dai hku galaw ra, dai wa dai hku galaw ra. Anhte gara hku mung n lu ai. Shinggyim masha gaw anhte ni grai laklai ai hku, langai hte langai bung ai hku Karai Kasang hpan da ai. Yawng hkra matu hkan myit ru, yawng hkra hpe anhte hkan chye yang hkawm yang, anhte bai n pyaw sai. Dai Karai Kasang hpe ap ya ai. Ya ndai Habakuk mung, ye, ndai Babulon ni gaw n hkrup n kaja gaw rai nga ai, sa dang sha lam gaw rai nga ai, rai timung, ye, shi n jaw ai gaw mu nga ai, rai timung, ye, ndai gaw, ye, Karai Kasang a lata, shanhte galaw u ga, Karai Kasang lam bai shabyin ya na re. Submission, ndai mung makam masham hte hkrung ai lam rai nga ai. Jahtum na, anhte makam masham hte hkrung nga lu na lam gaw hpa baw ta? Myit mada ala nga let, anhte sak hkrung ai lam hpe anhte tsun mayu ai rai nga ai. Habakuk, Karai Kasang shi a hpe n htan ya lam ni hpe shi chye. Rai timung shi, ye, maja ntsa gaw wa tsap nna, langchyi ntsa wa tsap nna, Karai Kasang shi hpe bai htan ya na hpe shi gaw ala ai hte sak hkrung ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe tsun ai, la nga byin wa na aten hta, nang dai shingran hpe ka da u, ndai hpe masha ni yawng hkra mu hkra galaw u. Karai Kasang a ladaw da ai appointed time gaw du wa na re ai, n hpang hkrat ai, jau muk n du ai, shi galaw da ai, shachyen da ai aten hta du wa na, dai laman gaw dinghpring ai ni gaw, ye, kamsham ai hte hkrung nga lu na re. Anhte myit ma ni hpe tsun mat wa ai, lai wa sai bat hta e Jane Goodall ngu ai, ndai mungdan na activist, sak jahku shi dingjan, shi n nga mat wa ai. Shi a lam gaw ngai moi kaw na Myen mung kaw nga shaloi loi loi kaw na ga, gara hku ta nga yang anhte Myen mung kaw e palawng sasana hpe galaw ai kayin hkan la, Sara Gaw Htu hte Madu Jan Hkan La, shanhte gaw ndai Jane Goodall hte seng ai sumla hkrung hpe yu hkrup ai hku rai nga. Jahku shi ning ram kaw pru wa, ndai Jane Goodall gaw, shaning, kanoe mali shaning ram, Africa kaw na Tanzania ngu na mungdan kaw e, ndai chimpanzee awe ni hte sa nga na, shanhte a lam sharin la, shanhte a lam pyu su na, shanhte hpe, shanhte a matu advocate galaw ai. Kanoe sum mali shi ning ram. Dai shi hte seng ai yukshin, Hollywood yukshin hpe e, shan la, Sara Gaw Htu ngu hkan la yu. Dai hpe yu na myit n-gun lu na, hpa baw galaw ai, shanhte palawng sasana galaw ai. Palawng sasana shanhte si ai ten du hkra, grai n-gun atsam ap nawng let galaw ai. Shanhte hpe dai inspiration gaw hpa baw ra nga, dai Jane Goodall a maumwi rai nga. Ndai Jane Goodall nga wa pyi naw ta, ndai ma woi ni a matu, ndai woi ni a lawt lu na matu, woi ni a lam chye lu na matu, shi a sak hkrung lam yawng hkra jaw na, ap nawng nna, ye, nam mali kaw e yak hkak hkam ai hte shaning na na sa ap nawng daw jau ai. Ye, anhte gaw ndai palawng amyu ni a matu hpa nang galaw lu na, ngu hku na shanhte hkap la ai hte, ye, anhte nta masha ni hpe mung dai video jaw, anu hpe mung jaw, na anhte hpe mung yu shangun, dai majaw ngai shi a lam loi mi chye hku rai. Ndai Jane Goodall gaw ya hte, shi si wa na mahka shaloi ya na matu video kayat da ai. Si ngut ai hpang shaloi he, ndai video hpe broadcast galaw na matu. Anhte ya Netflix subscription la ai ya, ya hte bat sham, ya hte mani shawng shani sha kun pru wa. Shi si wa, si ngut ai hpang she ndai mungkan masha ni hpe yu shangun na hku rai nga, mungkan masha ni hpe shi tsun mayu ai lam ni, shi loi mi gara hpe galai shai shangun mayu ai nga lam ni hpe shi tsun ai. Dai gaw loi mi mani hpa lam ni mung lawm ai, anhte nang da, ndai mungkan kaw na, mungkan hpe kaw na nang ndai akata bungli langai kaw e mai byin ai ram hpe bang na, kaga ju de sa kau dat nang kadai ni lawm na rai nga, ye shi nau n ra ai ni mying hpe tsun dan ai ni mung lawm ai, ye shi hkrung nga shaloi gaw n mai tsun ai le, ye ndai si mat wa shaloi gaw ndai ni a mying list shi tsun taw nga, ye. Shi a laika law law kaw na hope ngu ai, ye, myit mada shara hte seng ai shi laika kaw shi tsun ai shaloi gaw, anhte gaw ahkyak dik gaw, mungkan ga gaw ya, anhte ni mungtang hpaji hku na yu ga nga yang gaw, six extinction stage rai nga. Mungkan ga gaw ndai zawn rai na, ma mat ma ai, extinct byin bat ai, manga lang rai sai. Anhte ndai science hku na yu dat ai kalang lang gaw, ndai ju ni ngai hte ngai gasat hkat na kun, amyu myu extinction stage nga. Ya six extinction gaw hpa baw majaw byin na ta? Ye ju ni langai hpang langai dawt hkat na n re, kapaw na n re, shinggyim masha ni galaw ai majaw, global warming hte, anhte ndai lamu ga hpe e n gawn n sawn di ai, ndai ni a majaw, mungkan ga ndai htum na gaw ndai rai nga, dark time. Shi mu lu na, dai a matu shi prat tup galaw mat wa ai. Rai timung, shi ning re ai aten hta e sak hkrung ai rai timung, da, myit mada shara gaw ahkyak dik rai nga ai. Myit mada shara ngu ai gaw anhte galoi mung nga ra, anhte kadai hpe mung myit mada ra ai. Ndai wa gaw myit mada shara n nga sai ngu mu ai. Kadai hpe mung myit mada ai. Kaning re lam kaw mung myit mada ai. Ndai hte sak hkrung ra ai da. Anhte kalang lang, dai myit mada shara ngu shayawm kau jang, anhte hkrung ai lam n mai byin mat ai. Kadai hpe mung, kaning re ai ahkye ni, kaning re hpe mung, anhte gaw myit mada ai, myit masin tawn da let anhte sak hkrung na, ahkyak ai lam hpe e, tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte dai ni arau sha hkam la na, Madu Yesu Hkristu a shagu mung, anhte myit mada ai lam hte galaw nga ai, rai nga ai. Anhte 1 Korinhtu 11:26 hta e ning nga ai. Kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna, ndai gawm lu nga myit yang gaw, dai Madu a si hkam ai lam shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya myit dai. Anhte hkam la na ndai muk hte ndai gawm gaw, anhte myit mada ai hte galaw na, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa ai hpe myit mada let, anhte galaw nga na, magam bungli rai nga. Anhte ndai hpe galaw nga shaloi gaw, anhte ni, anhte a myit masin, anhte makam masham hte hkrung ai. Dai ni mi Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na, hkum tsup ai shani anhte hkam la lu na, ndai hpe e, ya Habakuk gaw Karai Kasang a shingran laika hpe lungpa ntsa e ka da nna, kagat ai ni pyi mu lu na matu shi gaw hkan madun na rai nga. Ya anhte ndai lam galaw ai gaw, mungkan masha yawng hkra, ha, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni gaw, kaning re ai aten hta rai timung, myit mada ai hte, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na lam hpe e myit mada ala nga ai hte e, makam masham hte e galaw nga ai, sak hkrung lam arawn alai rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe e shi bai du sa ai du hkra, myit mada let galaw nga u, nga ai, ndai shana lusha poi hta e kabu gara hte chyeju dum ai hte anhte ni rau sha sit shang sa wa ga, ngu na saw achyin mayu hku re.